Гожӧм пӧшти пуксис нин. Ывла вылын ставыс садьмис. Быд ловъя лолыс. Татшӧм прамӧй поводдя дырйиыд сиктад медся бур шойччыштны. Но сӧмын карсаяс вермасны тадзи шуны. Татчӧс олысьяслы май помыд пӧсь пӧра. Гӧрны-кӧдзны колӧ. Луздор районса Вылын керӧсын коркӧ важӧн йӧз жӧ овлісны. 14 овмӧс вӧлі. Сэсся муналісны-разалісны. Эновтісны ичӧт чужанін. Сэки локтіс эновтӧм грездӧ орчча леткаысь Михаил Вахнин. Татчӧс мусӧ бӧр палӧдіс-ловзьӧдіс. Талун овмӧсыс Михаил Михайловичлӧн тӧдчымӧн чиніс. Некымын мӧскӧс видзӧ, кык порсьӧс да сизим каньӧс. Нӧшта кык пон отсасьӧны. Но меддонаторйыс фермерлӧн мазіяс. На дорын овмӧс кутысь лун и вой бергалӧ. Со и талун вӧчӧ налы аслыспӧлӧс кӧрым. Кузь тӧв бӧрын пӧ колӧ чӧсмӧдлыштны ма чукӧртысьястӧ. Ми тайӧ специально зырвасӧс чукӧртам мазіяслы, колӧ мед ваыс вӧлі небыд. А вот мыйта васӧ кисьтат, колӧ мед песокыс сымда вӧлі. Применяется не концентрация, 1 к 1,5, 1 к 1. Мед пырыс не меряет, ме примерно тӧдмалі, мый мыйта песоксӧ кисьтан битонас, васӧ колӧ сымда жӧ кисьтыны. Пуан васӧ. Да омӧль поводдянас неунаӧн каждӧй рыт колӧ, каждӧй лун сетны содтыштны. Стакан, хоть пол-литра, мед сӧмын ульяс кӧ содтӧдыс локтӧ, сэки налӧн мамыс позасьӧ. Оз кӧ содтӧдыс лок, сылы оз лэдзны. Значит, мазіыс етша лоас. Мед ёнасӧ бур поводдяысь зависитӧ. Тайӧ сідз шусьӧ поддержка. Бур мамыс, или рочӧн кӧ маткаыс, суткинас вермӧ позавны 3000 ячейка. Вот сійӧ ставыс петас сэтысь мазі. А медым найӧс быдтыны, колӧ налы кӧрым. Ӧні татчӧ ещӧ содтам пӧим ва. А сійӧ налы полезно, найӧ кишечниклы да и уна висянӧсь отсалӧ. Вот сейчас ваям. Пӧим ваыс мазіяслы минеральнӧй содтӧдъяс пыдди. А нуръясян тортӧ, витаминъястӧ, найӧ ӧні ӧктісны нин дзоридзьяс вылысь. Организмыс абу нин тӧвся кодь омӧль. А сідзкӧ и курччасьны вермӧны нин. Ну, позьӧ и вердчыны. Так. Медым кӧть случайнӧ петысь оз чушкав, сейчас ми кышалам маска, сетка. Сиропыс жӧ, тайӧ абу на эштӧмны босьтны. Сейчас содтыштам. 94-ӧд восянь ним-лунсянь вӧлі знаменитӧй пчеловод Лоймаысь. Заварин вӧлі мунӧ Кировӧ пакетъясла. И шоперыс вӧлӧма менам свояк. Пырӧмны менам ордӧ шойччыны. Ме эг вӧв гортын. Вот и уговоритӧма, медым гӧтыр меным подаритас пчелопакет. Ас вынас садьми да меным мытшӧдлӧ, то есть пӧ тэныд нимлун кежыд. Меся, мый тайӧ кывзы, шуа, но, меся, мем только тайӧ эз и тырмы. Вот сійӧ занимайтча. Лун тырсыся нимлунтӧ мыйкӧ колльӧдім тані. Менам жӧ нинӧмыс эз вӧв, ни улей, ни, ну, вообще нем. Ни маска, и ставнас меным отсаліс миян Леткаысь пчеловод Сердитов Павел Афанасьевич. Вот, лун тыр кутан нимлун сэсся велӧдіс, кыдзи мый. Михаил Михайловичлӧн кывъяс серти, духи да вина дук мазіыдлы оз кажитчы. А нӧшта оз радейтны найӧ вурунысь кыӧм кӧлуй. Сэтшӧмыс кӧ пасьталан, пыр и чушнитасны. Гашкӧ, сы вӧсна, мый ошъясыд ёна дӧзмӧдчывлӧны вӧрын олысь мазіяслы. Шуӧны, ог тӧд, ӧтик легенда ме тӧда, мый вӧрын пӧ пӧжаръяс вӧвлӧны. И веласьӧмны найӧ, кор тшындукыс нин кылӧ, набирайтӧны ма, если ковмас кӧ лэбзьыны, мед налӧн сьӧрсьыс вӧлі запас. А кор масӧ наберитӧны, сэки мазіыс спокойнӧй. Содтамӧ хрен, а эм быдсяма вредительыс мазіыслӧн, и шусьӧ варроатоз, сійӧ клещ мазіяс вылас. И хрен дуксӧ пӧ найӧ оз любитны. Чуть налы вӧчам тшындук. Позъяссӧ талун Михаил Михайлович кузьтӧв бӧрын медводдзаысь на восьтӧ. Шогпырысь гаралӧ. Унаӧн эз вермыны овны шоныд кадӧдз. Кулалісны. Вӧлӧмкӧ, мазіяс миян моз жӧ нёрпалӧны быдсяма висьӧмнас. Лёк кӧрымысь тшӧтш жӧ вермасны кувсьыны. Но ставыс, дерт, кӧзяин сайын. Скуп кӧ сійӧ, унджык ма босьтіс, тӧв кежлас нинӧм оз коль, то сэки ма чукӧртысьяс тшыгла бырасны. Вот запас кӧрым налӧн эм на. Вот, тайӧ став кӧрым запас. Кольӧм восяыс. Найӧ лемӧдӧны рамкаяссӧ так. Инструмент специальнӧй. Медым вӧрзьӧдны. А мый полныс найӧс. Чушкасны кӧ, шуӧны, пӧльза вылӧ. Вот заводитчӧ налӧн детка. Тайӧ рамкаас нин. Вот деткаас, вот тайӧ татысь став мазі петасны, том мазі. Вот. Налӧн кыкнан дорас видз. И зэв бура кӧдзӧмны и быдтӧны. Татшӧм поводдя да талунъя лун кежлӧ, ме шуа, мый абу омӧль. Тайӧ семья кодяс уджалӧ ӧтик мам. А сійӧс позьӧ аддзыны? Сійӧс зэв сьӧкыд. Зэв сьӧкыд сійӧ, кӧнъя. Аддзыныс позьӧ, конечно, но корсьныс сійӧ дыр колӧ, а кӧдзыд поводдяыс, ог мӧдӧ сійӧ, кӧдзӧдам ми. А кӧдзӧдан кӧ, сійӧ сэсся погибнитӧ. Но мый, тайӧ ульӧйыс лючки. Нормальнӧй. Запас кӧрым эм, уджалӧны бура. Содтӧд налы нем на оз кол. Татчӧ кӧрымсӧ оз нин кол содтыны. Развивайтчӧ бура. Колӧ, мед налы вӧлі шоныд. Так, тайӧ миян кутшӧм номер? 39, сразу вӧчам гижӧд, мед не вунӧдны. Уджыс тайӧ абу кокньыд. Торъя нин, кор сійӧс бура вӧчан. Та могысь ӧткымынъяс весиг дасьтӧны торъя блокнот. Татчӧ шуӧм вахниныд пасъялӧ, кутшӧм пос кор поздысис. Кымын вося мазі мамыс. Вермасны-ӧ водзӧ уджавны. Мый вӧчан, мед позис локны видзыштны, кутшӧм ульӧйын, кыдзи мый, кытчӧ пырны. Ставсӧ уна ульӧйнад вунӧдан. Так, то числӧсӧ гижам талунъясӧ. И гижам, мый вӧчсьӧ ульӧйяс. Значит, расплодная рамка нёль. Вот. Расстояние, позьӧ шуны, бур. Кормов хватает. Даже в избытке. Ӧти мазі позйысь гожӧмбыдӧн позьӧ босьтны 30 килограмм ма. Миян местаяслы тайӧ зэв нин бур. Лунвыв ма войвывса дорысь ёна торъялӧ. Миян ёна чӧскыдджык, шуӧ Михаил Михайлович. Ӧд мазіясыс вӧрысь чукӧртӧны сійӧс, быдсяма дзоридзьяс вылысь ӧктысьӧны. Но весигтӧ, вӧлӧмкӧ, и ӧти местаысь чукӧртӧм маыс торъялӧ. Ӧмидз вылысь кӧ чукӧртӧм маыс, сійӧ миян, пожалуй, тані тайӧ местаясын самӧй бур. Сійӧ дыр оз сукмы. Даже выль во бӧрын, мартъясӧдз пыр кизьӧрӧ сійӧ маыс. Вот. Сэсся рӧмнас отличайтчӧ. Вот. Ну и, конечно, кӧрнас. Мукӧд разыс как быттьӧ ёна бур вӧлі поводдяыс. А сэсся дзугсьӧ и всё, самӧй бур медозбор дырйиыс. Колӧ, мед бур поводдя вӧлі миян июльын. Сэк сійӧ самӧй ёна чукӧртӧны масӧ. Ӧні только налы колӧ быдтысьны, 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 мед содтыны семья, семья. Тані Улдорас нюр эм. Сэні нюрмоль быдмӧ вӧлі. Водзынсӧ, вот и коді пӧрысь олысьяс висьтасьӧны, и став охотникъяс. Ми пӧ лэччылам, но лун тырӧн, но чашка неыджыд, но мед битон ӧктан. Кыдз ме тан мазіяссӧ мӧді видзны, ӧні летка кодьыс волӧны вотчыны. Ведра кыкӧн луннас ӧктӧны даже. Не ӧтік тонна кыскалӧны. Видимо, что мазіяс отсалӧны природааслы. Опыляйтӧны. Мазіяс рӧдмӧдӧм — тайӧ дзонь наука. Весигтӧ учёнӧйяс дыр кадсьӧ туялӧм бӧрын оз вермыны стӧча вочавидзны уна юалӧм вылӧ. Ма кузя эм и торъя кулинария. Но ёнджыкасӧ сыысь быдсяма лекарствояс вӧчалӧны. Уна висьӧмысь отсалӧ юмов чӧсмасянторйыд. Ма кындзи мазіяс вӧчӧны и воск. Сыысь быдсяматор жӧ позьӧ керны. Сисьяс да лакъяс. Михаил Михайлович вӧчӧма сывдан аппарат. Сы отсӧгӧн и виӧдӧ сійӧ. А сэсся вежӧ восксӧ со татшӧм рамкаяс вылӧ. Мазіяслы татшӧм рамаыд пӧ сотыяс вӧчалігӧн зэв ыджыд отсӧг. Тайӧ готовӧй соту, коді мазіяс вӧчӧмны. Мед найӧ бура вӧчасны, мед налы этшаджык вӧлі уджыс. Босьтчӧ вот татшӧм рамка, сэтчӧ зэлӧдчӧ проволока. И проволока вылас тайӧ вот листсӧ лемӧдӧны. Фермерлӧн кывъяс серти, медсьӧкыд мазіяслӧн поздысигӧн. Сэки на бӧрся пыр колӧ видзӧдны. Минут кежлӧ оз позь кольны. Петасны да и пышъясны. Роитчигас мукӧдыс, мукӧдыс не ӧтигысь роитчӧ, старайтчан эськӧ быттьӧ ставсӧ вӧчан. Ӧтигысь петас, мӧд ульӧ пырӧ. Вот. Этӧн то коз пуяс ведь сулалӧны, дженьыдикӧсь юбъяссӧ ковмис пилитны, найӧ ёна любитӧны вӧлі сійӧ коз пуяссӧ. А кор вылӧ пуксьӧны, так зэв сьӧкыд найӧс сэтысь босьтны. Вот, чинталім ӧні кокньыдджык. Мазіяс йӧзкодьӧсь жӧ, вежӧраӧсь, но мыйлакӧ налӧн ставыс миян дорысь бурджыка котыртӧма. Быд ичӧтик уджалысьлӧн аслас мог — мырсьыны, медым эськӧ унджык аслас позьӧ семьяыслы вайны. Налӧн эм разведчикъяс, эм солдатъяс, эм вентиляторъяс, эм кормилецъяс. Вот. Эм коді приёмщикъяс, коді принимайтӧны мыйкӧсӧ. И разведчикъяс кыськӧ аддзасны нектартӧ, найӧ воӧны и асланыс танецӧн, кыдзи, кыдзи или восьмёркаӧн бергалӧ, или кругӧн бергалӧ, висьталӧ остальнӧй мазіяслы, рабочӧй мазіяслы, коді лэбалысьяслы, кутшӧм направлениеӧн и ылын находитчӧ кӧрымыс. Мазіяс тӧдӧны, коді кутшӧм морт. Бур руӧн кӧ на дорӧ матыстчан, нинӧм оз керны. А лёк сьӧлӧмӧн кӧ либӧ горзӧг пинясиг дырйи, чушнитасны, оз юавны. Вӧлі случай, менам бать тані отсасьлыліс, ӧні, правда, пӧрысьмис нин, оз вермы. И менам дорын племянникъяс уджалісны. Мыйкӧ найӧ не сідз вӧчӧмны, сійӧ ёна скӧрмӧм, и менам дорӧ вӧлі лактӧ, ме пока метров 100-сӧ прӧйдитіс, кӧть пасекасяньыс ылын. Сійӧ мазі куим чушкӧмны вӧлі. Вот. И вӧлі, мый ачым скӧр ли мый ли, ме лучше сэки муна, мысся, успокоитча, сэк матӧдча мазіяс дінӧ, вӧлись бара верма уджавны. Мазіяс дорын позьӧ лунтыр ноксьыны. Уджыс тані помтӧм. Торйӧн нин гожӧм заводитчигӧн. Ӧні колӧ ставсӧ бура дасьтыны, медым ар кежлӧ уна ма чукӧрмис. Талун Михаил Михайловичлӧн 16 улей. Но водзӧ пӧ кутана паськӧдны. Ичӧтик уджалысьяскӧд ноксигӧн мортыд ӧд пыр бурлань вежсьӧ.